Nyoe tanyoe watée ka aneuk ka 2 thon ka mulai jih dipeugét perbezaan. Aneuk watée ka 2 thon 3 thon, aneuk geutanyoe inong dan agam 2 thon 3 thon ataupun ka 4 thon, dia sudah mulai nampak membeza-bezakan masalah. Ka jiteupeue peugah nyoe mangat, jih hana mangat, ka jiteupeue peugah nyoe lagak, jih hana lagak. Ka jiteupeue lakée nyoe, ka jiteupeue lakée tanyoe hai tueng ata jih. Nyan maka geutanyoe ureuëng syik harus keureuja ekstra. Kalon aneuk nyoe hôi ija. Kalon aneuk nyoe putra ipeubuet. Itanyoe geuyue beuet bak aneuk treuk. Bak aneuk itanyoe nyang geuyue beuet, walaupun jih teungoh meu'en-meu'en. Nyang bék tanyoe tatham aneuk miet meu'en, hanjeuet. Meunyoe teukeudi aneuk miet han tateumong peugah haba, nyan ilawan. Hanjeuet peugah haba ngon abah. Peugah haba ngon aneuk kon ngon abah. Sabab punyueng jih gohlom gét fungsi, putak deuet. Maken takuk iduek keudroe. Bu tayue pajoh han trok iwoe. Kiban cit cara peugah haba ngon aneuk miet, jak lé keunan. Peubuet jih. Teungoh imeu'en ngon ngon, teungoh imeu'en ngon guli, meu'en karet. Nyang karab meugrib hana iwoe-woe. Iseumayang gohlom sapeue gohlom. Nyang masa hana meupat. Nyan teungoh tadidik lé keunan. Tayue woe tadong inoe bak pintoe rot, tahôi treuk jih tauroh, ai woe. Kiban cit cara, jak geutanyoe jak peungon jih siat. Nyan cara ngon aneuk miet. Jak, meungon, duek. Ha, peue ka peugah neuh? Ha, khem-khem lom kumaén nyoe ini tu dong pulang buleuen. Roh lông-lông. Ha, oi teungoh meu'en guli, pura-pura guli teungoh dua go. Meuta cok na guli jih ta ba, idam na. Icue péng lam dompet dah nam ho. Icue wong gua na manyak lagèe nyoe. Ha, meuyak pike that. Ha, ipeungon teuh. Jadi kiban-kiban kuli tanyoe meudua go. Nyang ka lheueh taguli meudua go ka beureh tatanyong. Peue nyang padub lé ka. Karab meugrib ka. Nyang ka meungieng-ngieng. Teungoh tameu'en lom jeuet. Ataupun tawoe tamanoe lé saat tameu'en lom. Nyan hana payah deuet langsung iwoe. Langsung jeuet ikheun. Tapi meunyoe tadeuet, ci deuet, ipatéh muha. Bit meuseue, iwoe ayoe keu geutanyoe, nyang ata tanyoe ju han ipeubuet. Maka bermain-mainlah dengan dia. Nyan aneuk nyoe na nilai, berarti tanyoe diboh yum lé jih dihargai. Nyan pat geupeugah, nyan pat lam kitab teuka tabeuet. Segala sesuatu geuyue tilik, geuyue didik jih. Geuyue peugah haba ngon aneuk beugét-gét. Meunyoe talawan meumasalah. Kadang-kadang, hai lôn nyang kupeugah keu droeneuh meunoe. Dan nyang teuh kupeugah nyoe teuh kupeugah keu droe ku. Teungku Muzani lôn. Iya. Nyang ka geucok keusimpulan geuwoe rumoh sikula, nyan meudoraka na tamong geuh nyan. Nyan barang kapeue tapeugah na deungoe. Taneuk peugah, taneuk deuet, peue tadeuet mana miet? Nyang pih tadeuet iklik. Man kiban cara Nabi nyang kamoe meunan peugah mai jih kiban na. Na nyang payah kutamong droe keu rumoh sikula. Beungoh barô that. Nyang itrok rumoh sikula ijak. Lé karu ngon bunda, karu ngon bunda. Bunda-bunda geukeubah inan geuwoe. Iék watèe jak keubah tah tok. Itreun u yup bak ringon iék. Geupeugah lé ureueng na itu. Poh 8 poh iék, poh 10 trok lôn bak ringon iék. Ireumpok keubah ki. Lôn cok, lôn jak lôn rumoh sikula. Ha, lôn peugah. Ka ibeudôh. Iduek ineuk klik, lôn sampoe meuta. Maya tateubiet tajép ié lé. Tajép ié jeuet, jeuet. Nyang penting bèk rumoh sikula, lôn peuteubiet trok bak rangkang blang. Lheueh duek-duek jép-jép ié nan dua neuk, pajoh putra nyang mungken. Ha, kiban abang ka beureh, cit tawoe rumoh sikula. Jeuet. Ha, ho tawoe, tawoe rumoh sikula. Ha, na payah biaya intat lam lokal. Jeuet cit. Maksud jeuet cit putra, hai jeuet woe keudroe. Ya intat, lôn tanyong teuka trok keunan rumoh sikula lheueh salam ngon guru nyang ka jak duek. Lôn tanyong, na payah biaya peungon? Hana peue, aman ju. Wah, poh 4 treuk. Artinya, dia itu terkadang-kadang nyang nan aneuk miet, dia ingin diperhatikan. Mai tanyoe han sép deungon teuh. Pajan tareumpok peureumeun. Nah, ka meunan. Nyan lôn ngieng ilôn adak peungalaman pribadi lagèe nyan. Nah, meunyoe tadeungoe, aneuk tanyoe nyan seumeuteh. Pakon, tanyoe nyoe droe jih, jih nyan geutanyoe, tanyoe jih. Ha, insya Allah Taala pasti seumeuteh. Maka geupeugah bak geutanyoe, maka manakala lé geutanyoe ka takalon aneuk nyoe ka na itu'oh beda-beda sesuatu, maka sungguh-sungguhlah menilik anaknya. Maka pertama-tama yang demikian itu, yaitu pada permulaan malu ia pada sesuatu perbuatan yang kejahatan. Kana aneuk miet teusalah, tateumanyong teuh, "Pane kawoe, Neuk?" "Lôn woe pulan." Nyang beutôi. Beutôi. Man bunoe takalon idéh agoe, itikui aju, nyan berarti jih nyan ka mulai. Nyoe geuyue ngieng kan? Ka jeuet tapeugah haba ngon aneuk miet tanyoe peue gohlom. Nyoe tanyoe aneuk ka rayeuk-rayeuk dum, tapi hana tatanyong, meudroe hana tatanyong. Ha, nyoe tameuku ju keunan. Kiban cara tatanda aneuk miet jih nyoe ka na pikeran. Maka caranya, óh watée tangieng jih nyoe ka itu'oh beda meunoe, tu'oh beda meudéh, na akai jih nyoe ka meuakai jih peue gohlom. Tanyoe geuyue tanda ka meuakai peue gohlom. Cara kalon jih, pertama kalon daripada sikap malunya. Na malée jih kah? Pat tateupeue ma malée ngon hana? Tatanyong até woe, pane kawoe, tatupat ka tatupat pat iwoe. Nyan bék deuet-deuet. Bék tatanyong-tanyong, óh watée ka trok rumoh tatanyong, pane kawoe. Woe pulan. Nyang beutôi, beutôi. Ngon soe neujak keudéh u pulan? Ngon i puléh, nyang beutôi, beutôi. Putra neumén, pulan. Man bunoe kamoe lôn kalon bunoe kon nyan ko, itikui ju. Nyan ka meuakai jih. Nyan ka jeuet peugah haba. Cara peugah haba, cara peugah haba ngon aneuk inong nyan beumeukeue-keue. Duduk berhadapan, karena meunyoe aneuk inong jih nyoe. Utak keue nyoe, nyoe nyang berfungsi. Hah? Meunyoe ureueng agam, meunyoe aneuk miet agam rot nyoe. Nyan dak tajak bak dokto meunan ipeugah. Peugah haba ngon aneuk agam, beubrat rot uneuen. Artinya taduek geutanyoe rot uneuen gobnyan. Peugah haba beukeue u punyueng. Daya tangkap. Tapi meunyoe tapeugah haba rot likot, meuieu. Peugah haba meukeue, hai ngieng watèe-watèe. Tapi meunyoe teukeudi taduek rot deh, nyan laén ju suasana. Karena daya ingat, daya simpan, pola pikir beda antara ureueng inong ngon ureueng agam. Ha, nyan trok keunan geupeurunoe cara mendidik. Maka di saat geutanyoe ka tangieng lagèe nyan, meunyoe tangieng ka na rasa malèe bak jih, daripada sesuatu perbuatan nyang keujahatan ka ipeubuet salah tapi ka diakui ngon hana iseuôt ataupun ngon malèe, maka jika ada lagi malu ia dan meninggalkan ia setengah daripada beberapa perbuatan kejahatan, watèe ka malèe ka tapeuingat, ka ikubah ladum karena malèe di hadapan orang yang baik, di hadapan orang yang banyak, maka tiada ada yang demikian itu melainkan karena sudah terbit nur akalnya. Ka iteupeue muthom. Salah ipeubuet, tapi han ipeubuet lam kawan ramé. Nyan beutateupeue aneuk geutanyoe nyan ka berfungsi akal. Nur akal, nur iman, nur Islam ka mulai berjalan. Pakon? Karena ka na rasa malèe dalam até untuk bèk sampai ipeujahé droe lam kawan ramé. Na ureueng hana malèe ganggu. Meunan nyoe. Bahkan bangga geulom watèe geungieng lé ureueng ramé-ramé. Hayeue geulom, geutamah lom. Nyan sama dengan hana berfungsi cahaya akal ataupun cahaya iman. Óh watèe ka lagèe meunan lom, melainkan karena ka iteubiet akai, hingga melihat ia setengah daripada sesuatu perbuatan yang keji-keji dan menyalahi bagi setengah pekerjaan yang baik-baik, maka jadi malu ia daripada pekerjaan yang jahat. Ka ituri toh nyang gèt, toh nyang brôk, watèe ipeubuet nyang brôk ka ithom-thom. Watèe ipeubuet nyang gèt nyan berarti jih ka meulibeuhôi. Tiada ia malu untuk berbuat kebajikan yang baik-baik, dan adalah ini hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala kepadanya, dan yaitu alamat yang disukai untuk menunjukkan atas perangai yang adil, yang baik, yaitu alamat untuk menunjukkan akan suci hatinya daripada sifat yang kejahatan. Na ureueng bukan? Na ureueng inoe lam donya. Bak buet brôk hana malèe. Tidak pakai jak meulasah, hana biasa bukan? Peue tajak meulasah mé, pane na, bawa kujak kah yue. Pakon, pane na hampa malèe bukée. Pakon malèe? Ya tuan droe kupinang ék beuet. Aneuk keumuen droe kupinang ék beuet. Man pakon ma awaknyan ék beuet? Hampa dah ék beuet tepat-tepat. Man pat nyang bèk tepat, ha, keu bèk tabeuet. Nyan baru hana tepat. Malèe bak buet gèt, beuhe bak buet brôk, nyan bermasalah. Tapi di saat gobnyan hana beuhe, hana malèe geuh lé bak buet nyang beutôi, ka geujak jak lagèe ureueng teuh tapakat-pakat bak buet nyang hana biasa geupeubuet bak buet gèt na, teuh geujak phon hana geuteupat meudong pih. Serba salah, salah tingkah geuh. Maka, meunyoe ka geutem, nyan ka na harapan untuk berbuat kebajikan. Nyan hidayah daripada Allah. alamat ka keuneuk jroh, alamat ka keuneuk göt. Dan lagi pemalu itu alamat yang disukai menunjukkan sempurna akalnya. Dan pada ketika baliknya itu, maka adalah kanak-kanak yang pemalu itu. Jangan dibiarkan sekehendaknya itu. Tetapi seyogianya bagi bapak itu bahwa menolong ia akan anaknya yang pemalu itu atas mengerjakan dengan adab-adab malunya. Bék salah malée, Teungku. Bék sampai malée, salah malée nan noh. Ngon meulintée ya malée. Ngon ulée na malée. Kana ureuëng malée ngon meulintée. Hai, tanyoe mandum nyang ka jeuet, ka lheueh jeuet keu linto barô. Malée ngon tuan tanyoe, malée ngon ma tuan, ma tuan malée ngon geutanyoe. Nyan meunyoe geuduek ikeue rumoh hana tawoe geutanyoe, nyan hana geutôi ulée, teuka tawoe geutanyoe ka geuplueng jak compang. Han geuteupeue musok pih. Nyan ma tuan bangai, nyan bangai. Ikeue meulintée geuh, ikeue lakoe aneuëk geuh hana wajéb tôb ulée. Tapi meunyoe geutôb leubeh gét. Pakon? Hana aurat. Nyan teuhah ulée geuh kon aurat. Ima tuan geutanyoe tapakat jak tanyoe keudée taintat han geujeuet ék, malée geuh ngon meulintée. Meunyoe geuék RBT hana peue-peue. Nyoe ka hayeue meunyoe meunan kah? Peue hayeue hana mupat iduek malée ya? Nyan salah geupeugah. Lam agama ka geupeugah meudeh jeuet. Artinya aurat-aurat yang memang geukira geuyue tôb na aurat, na batasan-batasan tertentu. Ka lheueh geuatô dalam syariat. Bék salah. Bék salah cok sikap. Até tawoe geutanyoe lakoe, nyan ya bu tuan geutanyoe rot pintoe likot geuteubiet. Peugah bak ma tuan, bék karu-karu, ka iwoe. Lagée iwoe teuntra u rumoh geuh. Nyoe salah, ha? Kiban cara ayah tuan, pajan taneuk musyawarah, ya? Ha, tatamong tanyoe rot pintoe keue, geuteubiet gobnyan rot pintoe likot, meujan-jan taragab rot pintoe likot, geuteubiet rot jeundela. Bubek meurumpok ngon meulintée, nyan peue masalah? Malée geupeugah hana geuteupat mulai. Nyoe salah rayeuk nyan. Salah dalam agama, ha? Ha, tanyoe ngon keuluwarga nyan geuyue meutoe-toe. Maka bék tabi, jangan engkau biarkan malunya itu sampai-sampai berbuat malu pada tempat-tempat yang salah karena ka lewat malée. Maka pemalu itu untuk mengajarkan dia dengan adab malunya, peurunoe nyang toh nyang beutôi, nyang muafakat dengan syariat. Malée nyang sesuai ngon syariat hana peue-peue. Dan mengajarkan akan dia bahwa membezakan antara malu tabiat dan malu syariat. Beubeda teungku malée syariat dengan malée tabiat. Na ureuëng malée karena pakon malée pembawaan. Na malée gobnyan gara-gara memang aturan agama. Lagée tôb ulée i Aceh jameun na. Karena i Aceh rata-rata ureuëng tôb ulée. Timang hana timang, ho masa geutôb. Tapi até tajak bak daerah nyang memang hana ipeuwajéb tôb ulée, artinya bak teumpat nyang bebas, nyang di sinan na ureuëng Islam na kon, cing nyan tutôb aurat pun han. Beda antara tabiat dengan syariat. Artinya, malée ataupun perbuatan nyoe na dua macam. Na dipeubuet karena tabiat, na peubuet karena syariat. Meunyoe peubuet karena tabiat, hana phala. Tapi meunyoe peubuet karena syariat, nyoe na phala. Nyan. Pakon meunan? Karena Nabi neupeugah, "Al-haya'u minal iman." Malu itu adalah bahagian daripada iman. إن الله وملائكته يصلون